Kardom Karbi Anglong, kadokave ta la neli channel along akimi nangkehumri mi ajilpo jilpi aphan anta neli ning aklong men chorolo kadokave aphan ta. Lasi pini a-video mate pini a-vlogs abang lapulo donmari atum, pini abangke waterfalls ni paklang ponji, Langhipi waterfalls lake kedo ke dak Denlakha dak Ronghang side si do laso alangsun ke, lasi laso alangsun ko-an tong lang me chini lang no chini ta damdet pin lang. Lasi pini abangke nangliphan kopai keme pen laso alangsun nangpaklang pon longpo, non si neli ta dak non tovar dam bom pen mat alve ingjang lo, anpar dak kesang lang neli non mat ke dio. Lasi donmari atum mente pini a-video mate pini a-vlog nang pule pangcheng pon phin nang. Laso video skip ke pin men bu nangkelang video nangpajut ning thoi pusi neli ning thelo, lasi kadokave aphan ta tangte alangsun pangcheng phin nang donmari atum de. Okay, don atum non si dam bom lang yo alam abangke alve jang dum ar dio. Ove, pin lo yo. Mehai pensi, mehai le nangjapan ini lagi yo. Lalo nangjapan ji. Alam abangke non abangke apor abang do lang 6:30 AM cholang donmari atum anpar ke hedi, lapu lang an bom alangsun abang. Langsun mane a-video abang he punglan bom an, kecheng pen kejut an. Non si dam bom lang nelitum si kopi pisi atum an neli hadak le rok pen. Nangpaklang bom de donmari atum. Alve the-o. Ladak pasi dolo non abangke jo. Lapen si abang thoi pensi. Jo non dak mehai dak lak non saksak lok lo. Jo. Okay. Non abangke jo, lapu alang kaluning helo bina donmari atum. Lasi alangsun alang mesen pusi pu. Anta dak ke madu ta bang bang vepin lang he. Non neli si first pu ma pan dolo mane video export dam abang. Maso lo mehai di. Lang lo di. Okay, donmari atum mente, hem anta helo weekend kali alangsun abangke. Tame lang mesen bu ya lo karjulong birta kelong. Anpar si bu me lang ta hedi alangsun pung, alangsun anpar lipo, pali punglan bom de ho. Okay, donmari atum non dak an nangle lo bang bom bang bom pen mehai machek bagan nangle lo yo. Nang lo mehai. Mehai machek bagan nangle lo. Laso chek ini kangan ma lo mehai kethu long ke nanglitum. Oh, dolo pinangan. Ningkan 10, ningkan 15 bak dolo. Ningkan 10, ningkan 15 bak dolo, donmari atum. Jo chek ami bika. Oh, pon kelang, jo pon, dolo hai na kelang lo yo. Jo, ho, pon kelang yo. Jo. Chek bagan donmari atum. Jo pon nang yo. Alangsun le dapu di mehai le apu bo. Dapu. Oh, le dapu di. Nona sap. Nona sap. Oh. Adha, adha mane angbong ne bang lo pi lo. Okay, donmari atum punglan bom de ho. Lak bikan lo donmari atum. Cho. Camera abang lang ba yang chok ma hedi. Dam sai oi dalo donmari atum. Alu thum ne si nangman dalo he. Neli mehai nangthek rong lang bonta. Okay, donmari atum pusi arlu bom ne yo. Non dak mehai machek bagan pal pila. Abagan the pal ke jo. Ingting sangsung lo chek bagan lo. Alam abang non abang camera la-an me-oi alam abang hedi. Apor adap prang lang mati di anke adap prang inglong rit ke mane kopi aputa ho. La thengpi abin pine jo ke mane ingting sang ti mati. Amat si na chek arum si dokok mat. An prokaso ida le donmari atum. Athang thelo po video abang lan bom de ho alangsun si lepo. Le dap prang bo alangsun. Punglan bom de ho lak o. Okay, donmari atum. Kevang dajak di melo di mehai. Jo. Sar ham hum lo mehai ni ta jo. Sar ham lo. Alve dang sap lo ma chu da mora chu nak lo. Okay, donmari atum abang hedi alangsun lepo, balke lapu alangsun lerok ne, nang lang pinon de ho donmari atum. Okay, donmari atum jo. Tovar alam problem jo. Non dak mas non mat ke. Jo. Hai be. Sandal pon nang ne lamang ya, dak abang jo. Sampai hai. Nang mesen jadi. Dak le jo. Jadi lang ne nampak lang on de ho. Okay, donmari atum, finally non abangke alangsun nangle lo, alangsun nang dolo, non nangle mana nampak lang on de ho. Cho, neli non dak ke dak si dolo ho. Jo. Dak si dolo alangsun langmepik cho pan ho. Ingtui bikan alam abangke lapen ladak, oh, laso la alangsun amen abangke Langhipi waterfalls, lapen Langhipi alangsun jo. Cho langmepik donmari atum. Non abangke neli dak si dolo de ho, lapu detail lang dolo de ho donmari atum. Okay, donmari atum, non abangke alangsun nangle lo. Non neli dak kedo ke Langhipi alangsun lo mas dolo donmari atum. Lasi Langhipi alangsun jo, ko-an ne kelang me lang dak kangtui he. Anta me daban ingkreng minak alam abang lang hedi, kesan minak lo ke. Alang ma lang me bigi don marli atum. Lasi non abangke nanglitum laso video abangke cheng di kita nang lang nang pajir itu non. Suri lau da athak kita abang nanglitum aphan paklang pon lapu don marli atum. Lasi laso video abang skip ke pin ra kecheng pen kejorang lang nang pajir itu da. Lasi jo alang tu nahin don marli atum. Lasi don marli atum non abangke detail nanglitum aphan laso langsun along neli nangpaklang pon lapu don marli atum. Okay, don marli atum non abangke neli ke dak si do yo. Dak Langhipi alangsun along masi do yo neli ke jo. Neli background alang Langhipi a-waterfall don marli atum. Okay, don marli atum lapu lang mamo video abang juju lang, athak alangsun lang jo. Lang me bigan don marli atum lasi nangtum nanglitum ta vang tame ladak hedi ho. Kevang abang si ingthir janing lapen nangli mena live an je save ning. Tovar abang heno, lalo hedi a-problem abangke. Net ta do, ya ta do dak mane do me bigan don marli atum. Lasi lapu video abang lang bom nanglitum. Jo neli non do dak masi dolo. Okay, don marli atum lang bom de ho. Mountain climbing. Yeah. Oh, yeah. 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 Okay, don marli atum non na ladak kedo abangke lake athak alangsun lo dak, mane hedi Langhipi alangsun le athak abang lo abangke don marli atum. Okay, don marli atum nelitum ke abang sungpik lapen dukpik an tovar avepin si dak Nepali. Alam abang dak abang bang do-e, alam abang hedi me ha. Bang bang do-e. Lapu me hai support ajoine pensi pini neli dak an nanglelo. Ala alangli neliphan nangkan de neli dak an nanglelo don marli atum. Lasi don marli atum, neli ke abang pini ke chepadukpik an lapen sungpik an tovar masi ave neli ke abang hedi. Anparle adim abang net kedo he tame, tovar masi ave dalo don marli atum ke abang adim he. Anta lapu neli pila lo karlu nang anta don marli atum. Lasi neli ke abang ko-an ma kosto hala nanglitum theklong mati di. Okay, don marli atum non abangke laso video si lang mesen mesen nanglitum un an Karbi Anglong nang mati tang mita athema ladak abangke nanglitum sitame bang sitame chok. Dak ke bang bang masi avelang madu sitame hedi. Dak ke neli heno ma pa bang ko-an dolo dak ke ho bang bang avelang madu sitame. Lapen alangsun do lake dak den kalong masi dolo Ronghang si do. Lapen alangsun amen abang lapulo don marli atum Langhipi lo adim. Lasi me hai, neli viewers aphan nangli pen kopi nangpuson ko. Kenapa? La-an ke bang. Betul mati. Lasi la chinghon pen ano nang chingya ke tu de. Mane subscribe no, mate like di sa he. Okay, don marli atum choro lo me hai aphanta. Like, comment, subscribe, kadokave ta tenir non. Kachinghon men kadokave ta. Lasi don marli atum mente pini a-vlog mente pini a-video abang lapu nang. Alangsun abang lahenlo don marli atum. Atum, nanglitum laso video kecheng kejor kelang nangpajir di apot. Choro lo kadokave nang full nang lo kadokave ajur ko jur kimi. La neli channel nangkimri mi atum aphan ta. Lasi don marli atum like, comment, subscribe ya non, apale share non, tenir non don marli atum. Lasi don marli atum pini a-video mate awa, pini a-vlog abangke lapu-an lengton ikong nang. See you in the next video. Bye bye.